Götür. Sana verdiğim bütün sözleri tutacağım Gonca Aydın. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Mehmet'im, Mehmet'im. Seni öldürenler iki canda rahat, huzur yüzü görmesin. Anneleri benim alem gibi yansın, tutulsun, kahrolsun Mehmet'im. Ben artık sizinle bu evde yaşamak istemiyorum. Zaten abim gittikten sonra bu ev yaşanılmaz bir yer oldu anne. Arzu sen ne diyorsun kızım ya? Annen doğru söylüyor. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin? Haddini bil biraz. Ben artık o sizin kirli soyadınızda taşımak istemiyorum baba. Arzu, alırım seni ayağımın altına. Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu kızım? Hiçbirinize tahammülüm kalmadı artık anne. Ben de zaten yakında abimin yanına gideceğim. Siz abi kardeş bir olup beni mi öldürmeye çalışıyorsunuz? Odana çık Arzu. O sizin işiniz anne. Siz daha iyi bilirsiniz. Vur. Vursana anne. Vur. Tek bildiğiniz şey kırıp dökmek zaten.